Shalom. Amanami, inanami, nang rapi tamarpungu di bagas joroon, suang songoni nang amanami, inanami, na mengikuti ibadah secara live streaming, baik di bagas tabi, nang di rumah sakit, di saluhna inganat tabi, hami sian palhada universitas tapasaton. Selamat hari Minggu, selamat beribadah. Taparade marohata, lama muka par minggu atau cetikyon, jumulo mahita, mangada di rohata, martanya saopas. Amin. Tapuji matuhata, marid de mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohonon mudo tuahu dalan hanguluan, gok dolas ni roha dia dopan. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargugo, ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan, nama dok mauliate dohami tuho, ala di bapatarho doho tuak kasih pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya paian madihami ro di pinopernami berita nauli, jala pararat may tu saluhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapon mi, dohot diak na huddul diha holomon, dohot na dilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marid de mahita. Dan di boto
Tangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, ima patik perjulo dohot lapatanna di dok sangonon. Ahudo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakupahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo, ikonu biar rohata jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai para gugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tapuji Tuhata, marid de mahita. Tato poti mado satta tu adopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugo na sohatu dosan para sirohami dahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami na godangi di bagasan hajahaton dohami tubu jaladang adong haporseaun di bagasan rohanami hian. Saluhut do kami manibil sianak kedalanmu, masay gudang do pangalaw siyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asi ni roham. Sayu nang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalaw siyon nami. Say ingot mahami hobartu asi ni roham, dohot denggan di basam. Amin. Tabigima baga-baga di debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do pakahulong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saling lileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen.
Ta puji matuhata, mari demahita. Namar dosa bodamo Ias murion muhami Sian haramunolong Tuhan Yesus ipadua Kona puna hamion Tuhan Yesus ipadua Kona puna Hatani debata epistel di minggutta sadarion tersurat di sada Korintus biddu sada mamuka ayat 26 sahat rodi ayat 30 sada tajahama secara responsoria bereng hamu ma akadongan pajoonna di hamu dang piga hamu nabisuk manghihutos sibuk dang piga nagugu dang piga nasangap hian akkana teuk di Portibion jalan amarlea di pilit debata tung si suada ido asa suada hononna nang jongjok kian asa udang manenganya si jolma parado debata alai sian ibana do ubahenda di bagasan Kristus Yesus hamu ai ibana do gabe habisuhon di hita sian debata dohot hati goran dohot habadiaun, dohot haluaun. Asa saut data surati, nakai mamuji dirina, bangasa Tuhan ima ibana mamuji. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Tapuji tuata, mari demahita. Ta tiddakon maha porsiaw tai songon na hinatiddakon di dongat ta sa porsiaw di sadok Portibion rap mahita madok au porsia di bata jahuba ido ama paragugo naso atu dosan natu mo palang dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai i manatinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatun di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta natumahon na bernit di panghuman ni selatus nama terpajal doi bana di hau pinor silang na tuat tuban watur
mahitanom namulak mangulu di ari patoduhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun de debata jahoba amanai para gugu naswatu dosani disima ibana pa mamudak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsia diton di parbadia jala dom sada huria na badia huria atau penhalak Kristen akan na badia dohot dia sisan di dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sugut ni halak na mate dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabi gema titing nama asa dohot menangkap sabta di bagasan suliata. Shalom. Odolan ni tikting Minggu tanggal 20 Januari 2020 tolo. Parjolo Pakobasion. Goar ni Mingguta sadarion Minggu paupaton dung Epipanias topik Minggu debata haroroan ni gogo dohot bisu. Manang Allah sumber kekuatan dan hikmat. Paddidion Nabadia di hari Minggu tanggal 5 Februari 2020 di parmingguon pukul 10 WIB patupao ni huriata do paddidion tu ianakon ni huriata marguru tardidi tunatorasna di patupa di hari Jumat tanggal 3 Januari 2020 pukul 10 WIB jala diboan ma fotokopi surat pernikahan, akte lahir, dohot surat pengantar sian situawik nabe. Tikting naeng marbagas, parjolo, tikting parjolo, naeng majalo pasu-pasu parbagasom ma sinri mai patri nadeak, anak ni amata, hawe nadeak, tubuh ni inata, HR boru sinurat, ruas ni HKBP, Resort Bethesda, Balenda, Bandung, Distrik Sapluwalu, Jabartengdi, dohot Orwana, Eva Bintang Melati, Kasita Boru Marpaung, Boru ni Amata, BMP Marpaung, tubuh ni Inata, Dr. Y Boru Situmorang, ruas ni HKBP, Resort Kramajati, Sianwik Cililitan Besar. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 Maret 2020 tolu pukul siawib di HKBP Resort Bethesda Balenda Bandung. Tikting parjolo dohot paduaon naeng majalo pasu-pasu parbagasom ma gokma ampetua siregar anak ni amata situa M siregar tubuh ni inata D Boru Manalu, ruas ni HKBP Lubuk Pakam, Resort Lubuk Pakam, Distrik 20 Sia, Deli Serdang. Dohot Orwana, Irnawati Boru Purba, Boru ni Amata, Payaman Purba, tubuh ni Inata, J Boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Resort Kramajati, Sianwi Cililitan Besar. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 Februari 2020 tolu pukul siawib di HKBP Lubuk Pakam, Resort Lubuk Pakam. Pelean di hari Minggu sadarion 20 Januari 2020 tolu di Parmingguon Manogot Arian Dohot Botari Patupao ni huriata do papungu pelean paduahon dohot tu pemeliharaan pembangunan gedung HKBP Kramajati. Sialani ip tapasahat mai dung sidung Jamita. 2. Pakobasion Koinonia ruas Nataba. Mamuka Minggu sadarion tanggal 20 Januari 2020 tolu tajalo do gabes ruas ni huriata keluarga Tony Panjaitan Inata Tio Minar Boru Sijabat
Dohot 2 anakonna Ima Joel Ravanser dan Felici RR Panjaitan. Naro sian GKPI Ruas Khusus Rawamangun, tinggal di Jalan Kerja Bakti Gang Amil Wahab nomor 10 RT 05 RW 0 Sia Kelurahan Kramat Jati Wi Kramat Jati. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 20 Sia Januari 2020 tolu tajalo do gabe ruas ni Huriata keluarga Herianto Sibagariang Inata Rolenta Rancanawati Boru Manalu dohot sada anakonna Ima Gideon Raja Sibagariang naro sian HKBP Resort Hutaraja Dolok Distrik 2 Selindung, tinggal di Jalan Kirana nomor 135 RT 17 RW 02 Pinang Ranti Wi Duku. Bona taon punguan inahana patupaon syukuran bona taon di hari Rabu tanggal 1 Februari 2020 tolu pukul 10 sada wib sahatu nasipul. Inganan bagas ni keluarga Nyonya Sinurat Boru Sitanggang Wi Duku. Acara ibadah syukuran. Acara i dilayani paditata. Pakobasion Diakonia Ruas Namoding. Nadiari Minggu tanggal 22 Januari 2020 tolu Nunga Jumolo Marujungolu Amata Budi M. Silaban umur 75 tahun 8 bulan. Hina baluhon ni Inata MR Boru Simangucong Sianwi Parserahon. Tatangyak koma keluarga Namar Sitaononi asa tibu tarapul rohana sida. Opat lain-lain. Rapot Huriap hari Sabtu tanggal 28 Januari 2020 tolu pukul 8:30 WIB sahatu nasipul Mardala do dengan rapot Huria HKBP Kramat Jati niuluhoni Padita Resort. Undangan Rodo undangan sian ketua rapat panitia HKBP Lao ibadah syukuran tahun baru 2020 tolu tu jemaat Parhalado dohot Padita Nandi Patupa Ima hari Senin tanggal 6 Februari 2020 tolu pukul 15 WIB sahatu pukul 20 WIB. Tempat Gedung Geraha Delima Jalan Wijaya Sada Inspeksi Kalimalang RT 006 RW 015 Kelurahan Jaka Sampurna Bekasi Barat. 5. Nama ragam Odolan ni tikting naso dijaha di odolanon boy ma tajaha di warta jemaat naung dikirim di WA Wiktabe. Songonima saat ni tikting di minggu ta sadarion. Horas. Ede pujian sian punguan nama.
Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramu tiak ka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang. Tabuk kama bibelta asata jaha hata nabadia nasian Tuhan natar surat di buku Job bindu 12 memuka maisian ayat 10 tolu 1 ayat 25. Amanginang hujama kita jalata payut iutma. Job 12 ayat 10 tolu 1 ayat 25 songonon mahatani Tuhan. Bandapot di ibana habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panimbangion. Idama ibana mangarupakon kebedang bedapot paulihon. Ibana makarukton sada bawa gabedang adong natuk paluahon. Idama ibana manyopi aek gabe marsik saluhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanoon di bahen. Mandapot di ibana do hagogoon dohot hapatason. Guru di ibana jolma na lilu dohot na makaliluhon. Ibana manogihon akka panuturi. Hira tabataban jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarari uhum roha-roha niya karaja jala dihoson rate tugoting nasida. Ibana manogihon akka malim bahen tabataban jala ditingkahon tutano hala na marwaso. Ibana mangusat pamolungon sian hala na pir tahak jala dibuat panuturion sian hala na matua. Ibana mangusehon haleaon tu akka raja jala dipahor hohos ni hala na begu. Ibana papatarhon akka nabuni sian haholomon jala dibuan dot tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patimbulon akka bangso jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso jala dipaudar muse. Ibana mangusat rohani akka partogi di bangso ni tanoon jala dililuhon nasida di halongonan soada dibain songon halak na ma. Menganggap dia itu pintar, menganggap dia itu manang margugu dianggap ibana dirina, manang yang gapibana do manang ahape di bagasan ngoluna boy dikendalikan dirina sendiri. Dalam arti manusia sudah cenderung untuk mempertuhankan dirinya sendiri. Gabe lupa jolma bahwa kita adalah manusia. Jolma ni debatado hita amanginang. Adong do Tuhan na mangatasi saluhutna parngoluatta hita jolma. Idom bain tabering di bagasan turpukon surat ni si Jopon takas do ibana lao mangalehon edukasi tu hita. Sudi hita parhalado nang ruas. Ayub mau berbicara kepada kita, makatai ibana marhiti pengalaman spiritualna. Makatai ibana amanginang taringo tu hadirion ibana sebagai jolma. Makatai ibana amanginang marhiti haporsionna. Makatai ibana amanginang marhiti pakirimonna. Makana ibana tuk mangadopi saluhutna ape na masa di bagasan parngoluanna sebagai jolma na porsea songon panurirang i bagasan turpukon. Dia mau mengatakan bahwa Tuhan itu memiliki sesuatu yang tidak bisa kita jangkau.
Makanya mau tabering nakin mulai sian ayat 10 tolu 1 ayat 25 didok ibana dialah bentuk kata kerja dan kata sifat berbentuk tunggal. Ibana napa tuduhon si Job nem paboawon tu sude jolma nang tuhitan sinuangon bahwa Tuhan itu memiliki sesuatu yang di luar jangkauan pemikiran kita sebagai manusia. Dang boy kita mengatasi, dang boy kita menjengkal, dang boy kita menginang, lau manang sanggup kita, lau manulikiti sudi, ado songon dia do bagas ni hasangapon ni debata. Makana molo tabering akka buku panurirang di sepanjang konteks pada Nairobi, godang do sudi ka panurirang ni debata mandok bahwa Tuhan debata na sokal idokon. Yang tidak bisa terselami dan tidak bisa kita jangkau. Debatana sokal, debatana timbo, debatana badia, iba debata Yahweh Elohim, Tuhan Allah. Bain di bagasan turpukon adong opat kata di ayat Holland di ayat 10 tolu adong opat kata. Ada 4 kata yang diangkat oleh Ayub tentang siapa itu Allah. Isedo debata nasokal nabadiai. Siapa itu Allah? Jala ondo hagogoon manang bisuk na nilehon debata tu si Job. Asa sudi aka ale-ale nei. I ma aka si Elifas, si Bildad, doho si Jopar. Lau pasipon pamangan nasida, ditiki nasida, lao mga leon aka hata-hata naso si tong diadopan ni sada panurirang songon si Job. Di ayat 10 tolu dido ibana do taringo tu debatana ditanda ibana manginang doho na dihapor sebana. Dido ibana debatana husombai jala debatana ta sombai ima debata na memiliki jala senibana do habisuhon hokma. Ima translate di bagasan bahasa Ibrani. Hokmah, Allah itu sumber hikmat. Sianibana do bisuk. Ibana do namangalin habisuhon tu ganup hita jolma. Ibana do namangusihon habisuhon. Allah itu hokmah. Jala marhite hokma na nilehon debata tu si pamangan si Job, maka na boy do kenibana Allah itu sumber hikmat. Sien debatado di jalo ibana. Imana parjolo kata hokma Allah yang bersumber, Allah memberikan hikmat kepada setiap orang percaya. Napa duahon tongdo di ayat 10 tolu di dokon si Job di bagasan turpukon. Ima dalam bahasa Ibrani keburah. Keburah ima lapatanna. Allah itu kekuatan. Keburah kekuatan. Hagogoon. Sian debatado di jalo si Job hagogoon. Makana margogo ibana mangalo hata-hata sian sibolis. Ditiki dokon sibolis tu debata. Hei Tuhan, Allah dilekodo marlipat-lipat pasupasu tu si Jopi. Makana unduk jala satia ibana tuho. Ramolo dibuat hodo sude hamoraon hagabeon sian nibana. Mungkin mubado rohani si Jopi.
Jikalau engkau mengambil semua yang sudah kau berikan kepada hambamu Job, dia pasti berubah. Manusia pasti tergiur dengan hasangapon hagabeon hamoraon muse. Ale molo dibuat tosian si Job, yakin doau pasti mubado haporsian ni. Songonima pandangan si bolis makatai diodopan di debata dengan tujuan untuk melemahkan iman Job. Bahkan Muse si Elifas menduk tuadopan ni dengan sendiri tu si Job. Ai mungkin adong do na di baikona sala tua kadonganmu daku boto hami i manang adong do sada hajahaton na di patupaho na buni olan de batama memboto makana songonima mati anakmu mago sudi artam songonima acik dia ho sampai dagingmu pi malala. Mungkin ada sesuatu yang kamu lakukan, makanya begitulah penderitaanmu. Mungkin si Bildad Muse dongan nama dok tu si Job. Sadar maho Job. Mungkin dia dopan di Tuhani takang doho, jahat doho, makanya songoni posa. Nah di tahun musonari. Banyak sekali kata-kata bukan memberikan spirit, bukan memberikan dukungan, tetapi melemahkan kawannya sendiri. Bahkan si Jufar mandok si Job, tobat maho, muba maroham, asa sehat ho. Asa sehat sude, hipaso pamatang mi, dang malalabe, muba maho. Mereka seakan-akan melebihi Tuhan yang coba-coba menganalisa dan membuat suatu keputusan melebihi Tuhan. Hanya untuk melemahkan iman sahabatnya. Segodang do tada apoti di bagasan parngoluata. Seakan-akan memberikan dukungan ternyata melemahkan dia. Seakan-akan seperti memberikan bantuan tetapi ingin mendorong supaya jatuh. Ale songon dia do cara si Job ani kok doi bana manang galeha porsiona ditinggalon ibana do Tuhani manang dia lo mari ti hagogo onna manang marpangusan dia di bana tu gogona manang muruk ibana manang struk ibana down cara Ayub di dalam memahami, menerima realita kehidupan, cacian, makian, hujatan, penderitaan itu yang bertubi-tubi. Sian namorai bana lian Tuhan gabe songoni magalena terpuruk ibana kembali ke titik nol. Dungi ditinggalon naka dongan na ibana. Bahkan inatana pe sampai songoni mahatana posana tu si Job sebagai amat tanah. Malapatan na disombaho mo si Tuhani mo songon nondo tae nga mati anakmu habis artam tong do disombaho Tuhani molam burjudo Tuhani marpoko basa songoni di tauko kodang manginang na di alami na di ae si Job di bagasan realita ngoluna di tiki konteks tulisanon dan Job selalu stay di dalam haporsiona. Imanakin di dok, dia selalu memahami Tuhan itu adalah sumber hikmat. Debatado hagogoon, debatado mangalion hikmat manang bisuk. Kata yang ketiga, do ibana, Allah itu Esa. Debata mangaleon panuturion.
Dia mempertimbangkan segala sesuatu, realita kehidupan, bahkan di saat-saat penderitaan sebagai pribadi orang beriman. Tuhan mempertimbangkan semuanya itu. Dungina pau paton na diangkat siapakah Allah itu? Nedokon si Job kebunah, hokma, keburah, esah, dohot kebunah. Nedokon Allah itu adalah yang memiliki pengertian panimbangion. So nima bagas na ibana mananda debatana di somba ibana. Jadi manang apa na dok sibolis, manang apa na dok na kadonganna, na maninggal honi bana, bahkan menjatuhkan harga diri si Job. Ale ado na didokon si Job amanginang malau mematahkan sudia ke hata-hatai. Job bindu sada ayat 20 sada. Disimay ba na makatay? Tabu kami bibilta manginang. Job bindu sada ayat 20 sada. Ayub membicarakan suatu konsekuensi orang beriman itu memang harus menghadapi penderitaan. Tetapi dia tetap kuat. Marpangusan dia ni bana tu Tuhan. Jala barbisuk ibana liom bain Tuhan. Jala diboto ibana do mangalusi sudia ka hata-hata sian akaragam ni akadongan na jolma dohot bahkan sian sibolis. Ido ibana di ayat 20 sada bindu sada. Jala di dokma. Namar semara doau ruar sian butuhani dainang. Jala marsemara doamu laktusi. Jahoba do namangaliosa. Jahoba do muse membuatsa. Pinujima goarni Jahoba. Dalam arti naidokon si Job di bagasan turbukon. Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku. Dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah nama Tuhan. Makanya mau tabering bahwa kitab Ayub, realita kehidupan haporsen si Jopon, gabe tiruan mohon sepanjang zaman dunia ini. Karena dia memenangkan imannya di dalam Tuhannya. Tuhan yang memberi. Molo ujui di lehon debatatu ibana hamoraon, hagabeon, hasangapon, marlobi-lobi muse, bahkan di luar akalna sebagai jolma, marlobi-lobi danghalani burjuna, alai di usion debata masongon udan ragam ni pasu-pasui, dungi muse. Dibuat hamoraon, dibuat hagabeon, dibuat muse hasangapon na siya ni banai. Pujun ma ibana sandiri manginang. Mga dopi penderitani si taononi. Bahkan diburan ya kedongan na ibana, alay ima dokon ibana. Debata mga lehon tuaw. Debata muse berhak membuat sianau. Tuhan punya kuasa dan Tuhan berhak. Setiap ukuran hembusan nafasnya juga bukan miliknya, tetapi milik Tuhan. Setiap senti kehidupan setiap orang yang percaya bukan juga milik seseorang, tapi milik Tuhan. 1% pun segala sesuatu yang kita miliki adalah milik Tuhan. Dan milik tai, dan hita napuna. Diri tahun, ngolu tahun, daging tahun, holi-holi tahun, bahkan sudi, obu tahun, husudi. Debatado napuna. Jadi molo dilion Tuhan tu sada hita jolma, nang dibuat muse, Job mandok pinujima kuarni debata. Munang doi bana mangadopi salut na hata-hatai. Jalan munang doi bana mangadopi ragam si taononi yang manginang. Dia kuat, tangguh.
tidak gentar, dang marungut-ungut ibana, dang mabiar ibana. Suatu kematian pun di ujungnya, dia tidak takut menghadapi alaibana porsea. Tuhan dona punah hitaon. Tuhan yang punya kita manginang. Tidak ada yang bisa menguasai kehidupan ini selain Tuhan. Mataniari bulat bintang, sudi kajak-kajang nadong di tanoon, debatado na punai, apalagi maartatai nadong dihitai, debatado na punah. So ngoni macara ni Tuhan Yesus tiki mangalusi, suku-suku ni halak parise. Oh guru nami, wado carana hita mangalehon hamula teot tatu Tuhani. Nalayak dohami mangalehon tu kaisar. Dalam songon dia dohami mangalehon tu debata. Yesus sendiri mengalusi secara singkat, padat dan jelas. Taringo tu pemberian manang ngolu manang pelian nasida. Tuhan Yesus mengajarkan juga orang-orang Yahudi. Dohot akan non Yahudi. Bahkan alak parise mandok. Lehon matu se kaisar, nasian kaisar. Alai nasian debata. Mula mai tu debata. Aha masien debata. Dang boy dia halusinasi dah. Berarti sudi. Dimula-mulana ditoppa di bata. Langit dohot tanoon. Berarti sumber segala sesuatu pun itu dari Tuhan. Tidak ada yang bisa diciptakan manusia. Olan raduti sudia kasih tu nadileon di batado cita jolma. Hai manusia, kuasai, ciptakan, lestarikan jala radut baen. Ale di batado ternyata napuna saluhut nai. Songonima panoranyon si Job di bagasan trupukon. Dungi sip maka dongan ne. Bahkan si bolisipe mabiar mulak balging. Lo bisian paronanonan. Allah memang dang sanggup nasida. Kalau sudah iman itu berkumpul di dalam pribadi orang yang tetap jauh-jauh tu dia bata. Jangankan orang lain amanginang. Si bolisipe mabiar mamerek kita. Allah bahasa. Karena kehidupan orang yang menyerahkan dirinya kepada Tuhannya, pasti Tuhan juga akan memberikan hikmat dan pengetahuan. Gabe jolma na porsianakin gabe margogo maibana mangadopi ragam si tahunanna. Jadi penderitaan itu tidak membuat dia mati, tapi penderitaan itu membuat dia fine-fine saja. Imana parjolo na di patorang si Job tua kejolma tikii jala tuhita sonari. Napa dua ho nama inang. Job mandok bahwa ternyata debatado lao mangaraduti saluhutna, dalam arti Allah itu sebenarnya bekerja mengendalikan kehidupan kita setiap hari, setiap detik, setiap menit, setiap jam, setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun. Hari berganti hari, hari berganti hari, bertambah-tambah indahnya. Mengapa indah? Karena Tuhan mengendalikan semuanya. Debatado ternyata mengatasi saluhutna. Portibion, dak kita, dang nasida. Tuhan yang memimpin, memulai dan akan mengakhiri suatu saat. Ibanado mengendalikan segala sesuatu di dalam anaknya Yesus Kristus Tuhan ta. Ibanado mengendalikan. Makanya dok nakin jolma namar pangusandian tu debata maragogoon maibana dungi memiliki manusia yang tidak terbatas. Orang yang mengandalkan Tuhannya dan dia akan memiliki pemikiran dan hati yang tidak terbatas. Jadi mau lihat matu
kor amanakin mangalion ende tuhita. Unang marpangusandian tugogota habiari ma Jehovah. Jangan mengandalkan diri kita sendiri, tapi mari kita mengandalkan Tuhan. Supaya kita memiliki jiwa yang tidak terbatas, memiliki karakter yang tidak terbatas, memiliki sifat yang tidak terbatas. Orang yang selalu mengandalkan Tuhannya, dia akan memiliki karakter dan sifat yang tidak terbatas. Dalam arti, dang murah-murah muruk jol masih songonon. Dang murah-murah sensitif ibana. Dang murah-murah ibana maruntungut, muruk-muruk do salutna. Karena dia memiliki pemahaman seluas samudra. Samudra raya. Karena dia punya hikmat Tuhan. Ondo nata pangidosian Tuhan. Lehon matuhami Tuhan. Bisuk nasyako. Asa dame hita mangadopi manang ape. Manang dipabiar-biar jolma hita. Manang songon dia pihajahaton ya kaparjahati. Tetapi orang yang selalu mengandalkan Tuhannya, dia akan memiliki jiwa yang tidak terbatas. Dia paham bahwa Tuhan yang punya dia. Jadi ketika ada sukacita, dia tetap di dalam Tuhan. Ketika ada juga duka cita, dia stay di dalam Tuhannya dan tidak berubah. Allah memang dia prosesi Job bahwa Tuhan itu berjalan di dalam setiap sejarah kehidupan manusia, setiap pribadi. Sian mulai hita sorang di Portibion, amanginang, amo kadong aku. Tuhan berjalan dalam sejarah kehidupan kita masing-masing. Dan sampai jatuh bangunnya kita, Tuhan yang akan berjalan bersama kita. Sampai kita mengakhiri kehidupan di dunia ini, amanginang, Tuhan berjalan bersama kita. Songoni mamuse bagas ni parbinotoan ni si Job mandokon debatado mardalan rap dohot bangsoi mulai bana tarjoga be bangso dungi heado bangso ni Tuhani madebu dungi di pauli muse dungi di leon habadiaon ipe debata rap mardalan dohot bangsoi asa toktong hot marhapor siaon. Jadi tidak ada yang di luar kendali Tuhan namanginang. Ise hita sonari na marsak sonari. Ini detik siapa yang marsak, siapa yang lagi susah. Tuhan mengendalikan hati kita. Konta porsiai. Ise hita na marsait nuaing. Hita sonari na pungu di bagas ceron. Doa kadungan nami na dong di rumah sakit sonari. Doa na di jabu. Na marsak dungi marsahit. Debatado na mengendalihon hita. Manang sonari hita susah mengadopi ekonomi. Politik. Sude manangapi na masa di ngolut taon. Holan guar na doon na berbeda. Padahal kasus na sama do. Debatado mengendalihon lo padamihoni. Tidak ada yang di luar kendali Tuhan namanginang. Unang lupa hita disi. Jadi molo adong persoalan, molo adong haporsuhon penderitaan, unang songon endeta te, unang songon nate. Ya naposo bulung, amanginang. Aku tak sanggup lagi menerima derita ini. Aku tak sanggup lagi menerima semuanya. Dang songon yendeta. Songon yendeta mang. Molo diendihon pungwana maon berinding. Si patanay penamang lonong doa mga lugar galumbangi tu diama
aporu sakit. Ya, itu janji kita. Ya enangnya. Aku tak sanggup lagi. Ada musik bikin vokal nah, tak sanggup, tak sanggup. Nang songonia teh. Kalau ada radio di mobil lagu itu, matikan langsung. Pak. Jika gugai ho dua porsi aku. Songoni baik. Ganti. Kalau ada juga pengamen mau nyanyi kayak gitu, nyanyi-nyanyi keputusasaan, kita lagi susah. Ganti lagumu ku kasih ke 10.000. Kalau tidak 2.000. Pasti diganti itu lagunya itu. Kita butuh spirit, kita butuh kekuatan, dorongan. Kita butuh sumber kehidupan karena kita mau hidup, bukan mau menderita. Walaupun menderita, Job katakan, teologi penderitaan, walaupun aku menderita, tetapi Tuhan ada di situ. Itulah teologi penderitaan yang diangkat oleh Job. Suka, duka, Tuhan ada. Apalagi molohita amanginang di saat lungun rohata di borngin dungi ta terawang ma di gijang langiti tabodo mangendehon sada ende mambain hita makirim pengharapan, the hope, lagu-lagu yang membawa kita kepada pengharapan. Ende inamai langiti nama saya herbang bitangi nama saya torang laupai mahon amat tanah ibana mulak obuni nama saya saksa ala nunga ngalian ibana kan andi game mulak kon kan anak na pedang dope mulak saksa pasang apon ho ode bata ido nang perlu marawewa mulak tutup pintu dah. Siapa tidak pulang jam 10, pintu harap ditutup, tidak boleh masuk. Langsung ngoni. Dalam arti kita panggil dia dengan nyanyian kita, dimanapun dia, pulanglah pulang. Langiti nama saya hermbang, dungu mulak mama tanah. Hai sudah pulang. Kopi, tes manis, air panas, atau atuk-atuk. Itu kan namanya kan? Unang muruk-muruk, boy do muruk bari TN dia teh kan? 1 kali, 2 kali, kalau 3 kali kenapa rupanya? Tidak apa-apa, Anda menghitung. Itu. Jadi hidup ini susah, jangan kita susah-susah, jangan kita susah-susahkan. Hidup ini sudah susah, jangan kita susah-susahkan. Mari kita cari, ada peluang-peluang memberikan harapan bagi kita. Begitulah Job menghadapi kehidupannya. Dia ambil, ada satu sisi sehelai rambut pun harapan itu sudah satu sinar untuk menerangi kehidupannya yang menderita. Berek kamu mamanginang, songon dia mah, apakah tetap Job menderita? Hei, di paula, di batasu deh. Nah dibuat debatanakin di paula sudah merlobi-lobi muse hodana otara sudah akedongan napi sudah dalam kesetiaan Job dia memberikan edukasi tetapi akhirnya dia tetap rendah hati, setia, kasih edukasi dan tetap rendah hati. Dia juga bersuka cita orang bertobat. Jadi amanginang tabering mah si pata molohita mandulu hal namar Said. Namar Said itu namar Said ido nama ngalion tu hita hagogon. Tikos doi nang? Ido. Tikos doi. Kita melihat orang sakit, kita melihat orang berduka cita, kadang realita kehidupan mereka menjadi suatu khotbah bagi kita. Ido. Dan begitu juga kita yang sehat dan kita lagi bahagia, kita juga menjadi spirit bagi orang-orang yang menderita. Disimak, terbarita,
hikmat dohot hagogoon nasian Tuhan. Dungi diproses di leon mahita hasahala hagogoon nasian Tuhan ni kita menjadi pelaku firman Tuhan. Jadi kon barani do HKBP ruasna parhaladona Keramat Jati Mandok di dalam sukacita, di dalam duka cita Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Jadi tidak ada orang yang bisa membuat roh ketakutan kepada kita, tetapi roh Tuhan selalu menaungi kita. Sungunido. Kecerahan sondang nan dilehon Tuhan itu kita. Imata peop. Makana Job meminta turpuk jami tahun dipangido tu kita. Songon ende pungon amanakin. Mari kita mengandalkan Tuhan kita amang inang. Marpangusandean mahita tu Tuhani tu Jahobai. Ai ibana do na punahita, punana do hita, dungi biar mahita tu ibana, sama ngolu hita di bagasan, hadameon, amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema ale Tuhan nami disude hata nabadia nahu jalohami di minggu nami sadarion. Ape doi Tuhan jala tersurat doi di pusun hati-hati nami. Asalam margogo hami Tuhan mengadopi ngolu nami si ganupari. Nang pero akalas ni roha godang. Luas mahami marlas ni roha Tuhan. Ale molo rope Tuhan akaragam ni si tahonon. Toktong malion Tuhami hagogoon. Asa boy hami Tuhan marlas ni roha mengadopi salut nai di bagasan kuarmu. Suang-songoni ma Tuhan apehon ma pasu-pasumi tu sude akka ruasmu mulai sianda dan na met-met nama godang satu sundut na tua-tua asa toktong hobas mangula-ulan nasida dang mabiar dang marungut-ungut ale toktong nasida porsia hodo Tuhan na mangatur saluhut na ulun nami. Suang-songoni ma Tuhan sudi akka pergumulan di bagasan pelayanan nang songoni parngulon nami si ganupari tuho mahupasat hami asa dinggan mardalan Tuhan asa toktong hodo na mangarajai mangatur jala mangarahon hami asa hobas hami diaka ulaon nami Tuhan sebagai jolma ni debata Tuhan Yesus neng martangnya kami pasahaton sudi pangidon nami tu tanganmu pasu-pasu ma Tuhan daka perencanaan taringo tu pandidion na badia di minggu nang ro Tuhan 5 di hari minggu tanggal 5 Februari asa mardalan madenggan di tonga-tonga ni Uriamon. Suang-soni ma Tuhan anak dot boru ni roham Uriamon naing marsakap naing berkeluarga nasida Tuhan lehon ma apehon ma Tuhan pasu-pasu itu akka anak dot borumi Tuhan ima parjolo Cindri Mai Fatri Nadeak dohot orwana Eva Bintang Melati Kasita Boru Marpaung ima rencana pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 4 Maret di HKBP Bethesda Balenda Bandung. Tuhan homa toktong mangaramoti nasida mangalion holong mi asa denggan Tuhan ulau nasida jala martua nasida suang-songonima di anak dohot boru ni Uriam Gokma ape tua Siregar dohot orwana Irnawati boru Purba nang manjalo pasu-pasu parbogason di hari Sabtu tanggal 4 Februari di HKBP Resort Lubuk Pakam. Tuhan homa toktong mangaramuti nasida do sude keluarga asa toktong dengan ulau ni Tuhan hombar tulomo ni roham suang-suang ma Tuhan marlas ni roham manjakon dua Tuhan huriamna masuk tu HKBP Keramat Jati i mana parjolo keluarga Tony Panjaitan inang Tio Minar boru si jabat dohot 2 yana konasida Joel Faranser dohot Felicia boru panjitan. Oh ma Tuhan Yesus
na toktong mamasu-masu na sida asa maralas ni roha do tami di son. Nang songoni muse Tuhan di keluarga Herianto si Bagariang dohot inang Rolenta Rancanawati boru Manalu dohot sada yanakonna Gideon Raja si Bagariang. Ho ma Tuhan Yesus nama maso masida asa rap marlas ni roha di Huriamon HKBP Keramat Jati. Songsoni ma Tuhan direncana punguan inahanna na yang patupahon acara bona tahun di hari Rabu tanggal 1 Februari mardalan ma Tuhan dengan asa sudei inahanna Tuhan marlas ni roha di acarai. Songsoni ale Tuhan Yesus habok dorohan nami Tuhan sada siang tonga-tonga ni ruasmu nanunga di Joho tua puanmu ima amanami BM Silaban namonding Tuhan di hari Minggu tanggal 22 nasalpu ima sian week perserahan Tuhan Yesus apehon ma apul-apul na sumurung tu sudi keluarga na tinggalhon asa toktong dame jala tarapul situ turohan asida. Tuhan song-songni muse hami martangiang jalan marlas di roha rodo gokkon jojo sian amanami KRP HKBP namang gokkon hami HKBP Keramat Jati ruasna parhaladona do panditana nang doho tu acara ibadah syukuran tahun baru di hari Senin tanggal 6 Februari. Hobas mahami Tuhan di gokkoni Tuhan asa dengan sude acarai. Soang-soni ma ale Tuhan Yesus dia kadongan nami, dia ka keluarga nami, do ruasmu Tuhan na di bagasan parsaiton saat tunuaing, ima di bagasan pemulihan. Amanami situa STR Siregar, nyonya situa si Matupang boru Sormin, nyonya situa SM Nenggolan boru Raja Gukuk, Siahan, nyonya Hutagalung boru si Manungkalip, nyonya Pangaribuan boru Samosir, situa EM Butar-Butar RS Pardede situa F Aritonang nyonya Gultom boru Tambunan nyonya H Aritonang Lince boru si Morangkir nyonya Panjaitan boru si Manjuntak nyonya Manurung boru si Litonga Nova boru si Tumorang nyonya T Silaban boru Tampu Bolon nyonya Sirait boru si Torus P si Torus nyonya si Dabutar boru Siahan nyonya si Tanggang boru Manalu nyonya si Torus boru si Nurat Janus si Sianipar S si Torus Halundang boru si Regar nyonya M Tambunan boru si Manjuntak nyonya Sintua Pardosi boru Panjaitan nyonya SBP si Regar boru sian BMP Marpaung Sintua LA Siaturi Anton Siaan nyonya Manihuruk boru si Tungkir TN si Torus nyonya si Regar Festi boru Siaturi Daud Panjaitan nyonya si Rait boru si Manjuntak. Tuhan Yesus ramoti ma daging nasida do partondin nasida asa tu bibu malum marlas ni roha nasida marul polop lau pasangapon guarmu nang sude keluarga na merawat nasida pe Tuhan lion gogo tu nasida luhut na soang soni maruasmu Tuhan na nirawat di rumah sakit satu nuaing Ima Indra Basri situ morang nyonya si Barani boru Tagalung nyonya Manurung boru si Tompul Pardede O si Tanggang Marlina Agustina boru si Pahutar nyonya Sinaga boru Lumban Gaul T Marpaung ape Tuhan pakilan nasida sonari na pihak di rumah sakit ho ma Tuhan na malian gogo doa porsian nasida saya na malum do Tuhan hodop na boy mangarajai roha do pikiran nasida asa toktong porsia di Tuhan Yesus na boy mangalehon hamalumon di nasida pasu-pasu masudi akan medis na merawat nasida di rumah sakit lehon bisuk do gogo asa denggan akka ulan nasida mau lihat ma Tuhan nang marpamuati maroham dia kahurangan do dosa nami asalam tamami di depanmu di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho amin tapuji ma Tuhata laos tapapungu ma peliata. Tuhan, saudara
Tatangi akun ma peliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harurwani saluhus dan lehon na denggan do nasa ulibasa na maliotus. Hupasat hami masian na lumit mo pelen nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di jolom paso-paso may jala ramuti. Asaw para se kami plianon patimbulo na rajan mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami mariti tondim asalamu tanda hami gudang ni silolon itu kami asalam girgir kami mandok muliate tuho maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma rajonmu, say South malomo ni roham di Banutong Song di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dario nanguluan siya pari, say sama dosa namin song panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Oh
maho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jalasi marohana minado. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di parsar madamena tuton dim. Huriani Tuhata amanami nanami dok sudia kaya nakon nami jalo masalam sian hami. Selamat hari Minggu horas madihita. Horas. Tuhan sito pasaluhur odana maruliyai dangatara samsaluhur milehoni patar doa sona godang bepasu pasungi ilehoni. Bos